foi garantido, chegou. Ok, Snorri, það gekk nú vel hjá ykkur í fyrir áleika en þið náðu ekki setan. Já, það alveg klart mál. Við vorum að spila vel í fyrir áleika, halda bolta vel niður, vorum að láta rúlla og vorum að fullta færum og, en við vorum ekki skjóta nógu vel að marki, það alveg klart, nýttum ekki færin. En í setni áleik þá gekk það ekki eins vel spila hjá ykkur? Nei, þá hérna, leiðu fáum ykkur annar marki, þá kemur svona einhver örvænt ekki lið og við erum bara ekki nógu grimmar að hérna, að koma okkur í færi og halda bolta niður og spila í staðinn að reyna að stinga og bolti beint út og það er refsu okkur með held ég bara þrem sóknum í leiknum og það var ein mannska sem sá það, þannig að það er ekki flóki. Ég eins og fyrsta marki á þeim, það komu þetta gegn gangi leiksins. Já, ég myndi segja það alveg klárlega en mörk breyta leikjum og það gerði það hjá þeim, við vorum bara ekki vakandi fyrir þessu, við vissum hún var í góð en við vorum ekki að tannu með það og við vorum alltaf bara læra þessu. Já, já. En í hinu liðinu þá var það þetta, þessi brasílska, hún var yfirbara maður en svo stóð að markmaðurinn að standa sig mjög vel. Já, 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 hún varði vel í fyrir áleik og hérna, það sem fór á marki í seinni en veist, við vorum bara skjóta líka mikið beint á hana og hefðum átt leggja til liðana, þannig að veist, það er erfitt að skora eða alltaf beint á marki. Þessi leikur var nú bara ágætur. Já, já, þetta var bara eiginlega framhald af því sem við vorum að gera síðast. Hérna, það var hörku barátta í liðinu og það bara skilaði sér í sigri loksins. En í fyrri hálfleik þá voru nú Keflvíkingarnir mjög skæðir. Já, við vissum það náttúrulega að þær væru með eitt af þremur bestu liðunum í deildinni og hérna við bökkuðum og spiluðum svolítið massívan varnarleik og leiðum þeim að hafa svolítið boltan og ætluðum svo að reyna að sækja hratt og ætluðum helst ekki að fá okkur mark en fengum reyndar á okkur eitt en náðum að skora þrjú. Já, í fyrri hálfleik þá var markmann hjá okkur að verja mjög mikið. Já, þær fengu þó nokkuð hotni voru hættuleg, fengu þó nokkuð á skotum svona utan af en mér fannst ekki vera að gefa kannski neinn dauðafæri
og hérna þannig að þetta voru kannski ekkert rosalega erfið skot að eiga við en samt hún gerði vel í þeim skotum sem kom á markið. En svo þegar hún nær loksins að skora þá breytist liði. Já, það hefur svona vantað kannski undanförnum leikjum þetta eina mark. Það eikur trúna og hérna þá sáum við að við getum komum boltanum í netið og það svona færðist allt í aukana. Hérna, það bara hérna gerði það verkum að við fengum trú á verkefninu og bættum í. Spili hjá þeim hérna í setni hluta setni hálfleiks var oft bara mjög fallegt. Já, við svo sem erum ekki besta liði að halda boltanum og svona en ef við gerum vel það sem við kunnum að berjast og að þá þegar við erum komin í svona þægilega stöðu þá fara menn svona aðeins að róa sig og reyna að halda boltanum og það er bara jákvætt. Já, og stungurnar sem þetta koma þarna inn fyrir nokkrar þarna voru mjög hættulegar. Já, það við lögðum náttúrulega upp með það að liggja aftarlega og taka þá frekar langa bolta fram og hérna því að við vitum alveg hvað þessi stelpa getur og ef hún fær boltan okkur hefur vantað kannski svona undanförnum leikjum að láta hann að fá fleiri bolta en þegar hún fær boltan þá er hún alltaf hættuleg. En í restin á leiknum það var nú að spila aðeins aftar. Já, ég þurfti við erum með þrjá tæpa miðjumenn í meiðslum, þannig að ég þurfti að taka tvær út af. Þannig að ég færði hana bara inn á miðjuna til að reyna að halda því sem komið var. Við þurftum ekkert fleiri mörg. Já, en þegar hún var í þeirri stöð, þá var hún nú að ná mörgum góðum sendingum fram á framherjina. Já, hún náttúrulega getur spila hvar sem er á vellinu því hún kann fótbolta og er góð með boltan. Þannig að hún nýtist alveg eins vel þar eins og frammi, en kannski svolítið löng leið að ætla að fara með boltan frá miðjunu og alla leið fram og skora.